Ajunngitsuliorneq tassa ukioq kaajallallugu arlaatigut tusartuartarparput. Unnuk mannalu tamanna sammisussaariaratsigu taama aperilaarusuppakkit. Illit arlaatigut ajunngitsuliortarpit imaluunniit misilinnikuuiuk? Ja. Periarfissaatillugu ajunngitsuliorniartarpunga kisianni soorlu annikitsunnguunerusarpoq immaqa atisat tunniukkiartorlugit unnuisarfiat matuat saavani iliinnarlugit ima kasuttornangaluunniit naammattooraangamik naammattoorsinnaasarpaat atorniarunik atussavaat imannak piumasaqaatilersunngikkaluarlugit. Taamatut ilaatigut ajunngitsuliulaarsinnaasarpunga. Nuanneq. Tassa tamanna sammisussaariaratsigu aqagu septembarip tallimaa tassaagami nunarsuaq tamakkerlugu ajunngitsuliornermut tunngatillugu ullorutinneqartoq. Taamaammat pulaartoqarpugut. Ilissi pulaartusi Najaara Mølgaard. Illit juullileraangat utoqqarnut kaangiliussarputit ajunngitsuliorlutit. Aamma Kalaallit Røde Korsianiit pulaartoqarpugut Ole Borup. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Ata. Tusassianerpoq. Hallo. Ukioq hunnorujuliivisi? Sianeqqissugut. Tassa qanorooqareerpat tusassimut tunngasunik, tusassat hunnorujuliineranut aamma tunngasunik tassa sammisaqalaarumaaratta. Taanna eqqaalaarsinnaavara. Taamaammat malinnaaginnarsinnaavusi aamma soqutigissagussiuk. Taamari tassa ullumikkut ullorutinneqartup tassa ajunngitsuliornerup taanna ulluanut tunngasumik. Tassunga tunngasumik katiterilaarnikuuvutit. Taanna takulaariartigu. Naalagaaffiit Peqatigiit ukiut tamaasa ajunngitsuliornermut ulloqartitsisarput. Ukiullu tamaasa septembarip tallimaani tamanna pisarpoq. Ullorutinneqartoq aallaaveqarpoq ilagiit katuullit siuttuisa ilaat Moder Teresap eqqissinermik Nobelimik nersornaatisinikup ulloq toqquia ullorutillugu. Ukiuni 45-ni ikinnerunngitsuni Moder Teresap nunarsuarmi piitsut napparsimasut toqulersullu ajunngitsuliorfigalugit ikiortarsimavai. Nunatsinnilu aamma ajunngitsuliortartut amerliartortuarput. Ukiullu ingerlanerani assigiinngitsunik ajunngitsuliortarnerit ingerlanneqartarlutik. Najaaraq, tassa 2014-imi ilissi taamatut kaageeraliuussisalernikuuvusi utoqqarnullu tunniussillusi juullilernerani. Qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa juullilersoq angajullequtigiffigigami siunerami uku KNR-ip aallakaatikkaa Aasianni kaageeqqanik pajuttuisartut aallartissimasut. Tassani oqarfiginikuuaanga nammineq aamma kaageeralioriarluni utoqqaat illuata eqqaaniittunut pajuttuisalerusulluni. Tassa tassani aallartippugut. Nuanneq. Utoqqaat qanoq qisuariartarpat? Qujamasuttarput, tupaallattarput, ilai qullilisut. Qujamasorujussuartarput assut. Ilinnut qanoq isumaqarpa taamatut utoqqarnik nuannaartitsisarnersi? Oqartuaannarpunga nassuiaruminaappoq, nammineq misigisassaavoq. Taanna misiginera qujamasuttut, nuannaartut. Tassa nammineq misigisassaavoq, nuannertorujussuuvoq. Taamatut iliuuseqartarnersi arlaatigut allanut isumassarsititsinikuunera maluginiarnikuuiuk arlaatigut? Ja, ukiut tamaasa tassa ikiortissarsiortarpugut. Taava assigiinngitsuni saaffiginnittoqartarpoq ikiuukkusullutik. Aamma ukiut ilaanni allanik pajuttuisunut aamma naammattuuinikuuvugut, aamma taanna qujamasunnartorujussuuvoq. Tassa immaqa aamma juulleriartorpoq taamaalioqqikkumaarpusi. Ja. Tassa ukiut aqqanilissaat. Ukiut aqqanilissaat pajuttuissuugut. Nuanneq. Ja. Ja. Ole Borup, illit KRK-mi siulittaasuuvutit. Taamatut ajunngitsuliornerup ullua qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqarsorivara uku ajunngitsuliorneq soorlu oqaatigineqartoq ila nammineq misigisassaasoq imaattoq. Taava Aamma imaat immikkut isiginiarneqartarneri taakkua ulloqartinneqarnera aamma pingaartuusoraara uanga. Tassa ajunngitsuliortarneq assigiinngitsorpassuarnik imaqarsinnaasarpoq. Ilissi ullumikkut KRK-mi suliniutissat ajunngitsuliornermut tunngasunut imallit ilaatigut suuppat? Assersuutigisinnaavara, soorlu una nerrivimmiittoq, ikiup eqqaarnermut tunngasoq takuneqarsinnaavoq. Tassani ikiup eqqaarnermut soorlu ukiumut nersornaasitsisarpugut soorlu ajunngitsumik imaat, siunertalimmik inuunermik annaassisimasumik toqqaasarpugut ukiumoortumik. Taavalu ukua immikkoortortaqarfigut arfineq-marluusut, julehjælp aamma ingerlattarpaat sumiiffimminni. Taavalu soorlu eqqaasinnaavara maani immikkoortortaqarfipput ukiut kingulleq julekurvini annertoorujussuarmik sanavoq ukua utoqqaat pisinnaanerusunut, julekurvini pajuttuillutik. Pinikuupput aamma. Assigiinngitsorpassuit aamma ulluinnarni aamma ingerlasarput. Ima ilissi nunatsinni ineriartorneq eqqarsaatigalugu qanoq ilissi maluginiagaqartarpisi ajunngitsuliorneq eqqarsaatigalugu? Tassa ajunngitsuliortorpassuit ingerlapput taamaattumik, soorlu una julehjælp ima juullernerani ikiuiniarnermut tamakku pissakinnerusunut, allaanerulaartumik una isigineqarsimavoq pissutigalugu suliniuteqartut taamanna amerlanerisigut assigiinngitsunik imaattoq toqqaanniarnerit ingerlasimapput uani soorlu uani toqqarneqartut utoqqaat sapinnginnerusut imaattoq tassani ikiorneqassasut. Nuna tamakkerlugu immikkoortortaqarfeqariaritsi taakku arfineq-marluk taasatit. Ima ajunngitsuliortartut amerliartorpat? Ja, tassa imminermini aamma soorlu una annertoorujussuarmik ingerlattarparput soorlu atoqqitassaarniarfiit taakkua inuit namminneq tunniussigaangamik aamma ajunngitsuliornermi aamma kinguneqartarput aamma taakkua kingunerisarpai aamma aningaasat isertinneqartut aamma ajunngitsuliornermi aamma ingerlateqqinneqartarneri. Ja, Dagmarit tassa illit aamma ajunngitsuliortartumik oqaloqateqarnikuuvutit. Ja, taanna oqaloqatiginera takulaariartigu. Jeg er begyndt at hjælpe andre. Ajunngitsuliortartoq Jackie Lyng juullimi ikiorsiissutinik katersisarpoq. Ukiut marluk matuma siorna aningaasat naleerukkiartuinnarnerat pissutigalugu juullimut ikiorsiissutissanik aningaasanik katersisalerpoq. Misigisimagami ataatsimoorusilluni ikioqatigiilluni ajunngitsuliorsinnaalluni. Iluatsilluarmat siorna peqatigiiffinngorpoq Nuummi juullimut ikiorsiinissamik siunertaqartumik. Ikiuisinnaalluni iluarpoq. Inuit ikiorneqarnertik qutsatigivaat. Maluginiarsimavaalu pisariaqartinneqartoq. Ilinniartut kisimiittut ikiorusuttarpai taakku sumiginnarneqarsimasutut misigisimagami. Inuussutissat killeqarmata sualummik ilinniartut meerartallit atuareernermi kingorna suliartornissaminnut periarfissaqanngitsunut. Inuiaqatigiit ingerlalluassappata ilinniartut ilinniarfimminni ajunngitsumik ingerlanissaat aammalu misilitsinnerit ingerlalluassappata ikiugassaasarput. Ukiuni 37-ni Nuummi najugaqarnermini maluginiarsimavaa angerlarsimaffeqanngitsut amerlavallaartut. Ukiunilu kingullerni amerlatseriarsimasutut taallugit. Inuit ujarlertalersimapput atugarliorlutillu. Utoqqalinersiallit aamma ikiorusuppai. Inuussutissat qaammammut annertunngimmata. Suut tamarmik nunatsinni akitsorput. Inuit aningaasaataat annikitsuaranngorsimapput. Taamaattumik nammineq Nuummi suliffeqarfippassuit ataatsimoorlutik ajunngitsuliortarput. Taakkulu tatiginninneranni taama amerlatigisunik katersisinnaaneq piviusunngorsinnaasimavoq. Taamaattumillu suliffeqarfiit nammineq aamma nersualaarpai. Nammineq qanoq isumaqarpa? Ajunngitsuliorluni nuannarisarpaa. Inuit qujasartut maluginiartarpai. Inuit aqqusinermi ilassiortarput qujasarlutillu. Oqaasertalerneqartarlunilu juullip inua upperineqaleqqittoq. Assut nuannaarutigisarpaa. Kisianni aamma aliattaatigisarlugu amerlasuut pisariaqartitsimmata. Siorna 600 missaanniittut ikiorneqarput. Angajoqqaat kisimiittut meeqqat utoqqalinersiaqartut angerlarsimaffeqanngitsullu 110 missaanniittut siorna juullimut ikiorneqarput. Juullisiornermi akeqarpoq. Namminerlu inuit juullimut tunissutissinik pitsaasunik tunineqarnissaat kissaatigisarlugu. Taamaattumik aamma juullimi ikiorsiissutinik katerseqqinnissaq aallartisaqqilerpoq. Tjekillu ikiuerusuttunik attavigineqarsinnaanngorpoq. Ukiumullu sinneqartuulaartarput. Siorna arlaannik pissuteqartumik ikiuutinik aallinngitsoorsimasunik sinneqartuulaarput. Taamaattumik angajoqqaat kisimiittut aasaanerani asimut aasarsiortinnissaat aaqqissuunniaraluarsimavaa. Aamma aasakkut ikiuussinnaaneq angorusukkamiuk. Tamannali tulliani immaqa piviusunngortissinnaassavaa. Kakkaak Tjeki Lyngepajuk torragaarami taamatut ajunngitsuliorsuartartoq juullilernerata nalaani. Vivi Fleischer Motzfeldt, illit Happy Gotimi namminersortuuvutit, tassanilu tigusiliortarputit, tassa nammineerlutit imeruersaasiliortarputit, frugtin sanaat. Mamarluinnartut. Ajunngitsuliorneq ilinnut qanoq isumaqartigaa? Isumaqartupilussuuvoq. Ilinniartitaavunga pisinnaatillunga allat tullera ikiortassagiga ajunngitsuliorfigisassagiga. Taannalu aamma aallerfigisassagiga nukinnik taamaasiorsimatillunga. Torrak. Nuanneq aamma. Saanamut aamma ajunngitsuliorlutit pajuttuinikuuvutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Qangalili eqqarsaatigillattaarnikuullugu suliffeqarfiutiga nutaajusupilussuuvoq. Kisianni aallartisarneraniilli eqqarsaatigillattaarnikuugakku pisinnaaleruма taamaaliorusullunga. Napparsimavik misigissuseqarfigisupilussuuara nuanninngitsorpassuarnik. Soorlu aamma immaqa inuit assigiinngitsut aamma taamaattut. Taava nammineq napparsimavimmiissuarnikooriarama suut amigaatigisarnikuunerlugit eqqarsaatiginikuuara. Taava periarfissaneriarama napparsimasut, nakorsat, sygeplejerskit, sulisut, tassa pajuttorlugit aallartinnikuuakka 40 literi sinnerlugu, tiguseriarlugu suleqatigalugu. Ja, torrak. Ja. Tassa aamma nalunngilara, ilaanni ilaavoq Saana goodbye. Ja. Taava immaqa pajuttuininni Saana halaa. Ja, tassa illakusulluta aamma allaqqarrakkamik. Goodbye, Saana. Nakorsanu. Ja. Nå, tassa assigiinngitsutigut ajunngitsuliortareerputit. Inuit qisuariaataannik arlaannik puiukkiussaqarnikuuit? Ja, taakkua assigiinngitsut tassami attortinnartaqaat. Aamma Saanami pajuttuinitsinni taakkua aamma tuppallertut kiinai, naatsorsuutiginngisimasussartik periataartut taanna nuannersupilussuuvoq. Meeraallungali napparsimavimmi ninni ilaatigut kalaallisut oqaluttut nutserissuttarnikuuakka nakorsat qallunaajulaangata. Taakkua aamma puiukkiunnikuuakka inuttai. Ja. Nuanneq. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappakkit, neriuppunga taamatut aamma ingerlalluarumaartutit. Ja. Vivi, qujanaq. Aja, qujanaq. Tassa massakkut ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Kunuk Evaldsen Nuummeersoq ukioq manna upernalersoq Nuummi Iggiaani pølserniarfimmik ammaavoq. Taamaalluni internettikkut inuit attaveqaqatigiittarfigisigut ingerlaartinneqartoq nunarsuup ilaani ileqqorineqartoq takullugu isumassarsivoq. Qulequtserpaa Tullit ikioruk, taannalu ima siunertaqarpoq: Pisisut piumasut Kunuup pisiassaataanik pisiamik saniatigut pisisinnaallutik Akilereerunikkulu allagartaa Kunuup nivingaavimminut nivinngassavaa. Taava kikkulluunniit pissakitsut imaluunniit akissaqarnatik nererusuttut taakku akiligaannik nerisinnaallutik. Ammarama takkuttoqartarami soorlu matuleraangama igitassaqarnersumik aperisoqartarluni. Taava soorunami tunisinnaavara kisianni immaqa nuannerneruvoq ila tamatsinnut iluamik tunillugu soorlu. Arlallit taamatut takkutereersut aperivakka arlaannimmi sutorusukkavit taava sumilluunniit, ja, ajunngilaq imaattoq. Taava ullut tamaasa taamaattassuugami ila uanga akissaqartinngilara taava taamatut eqqarsarlunga kaaverujoq. Nå, taannami takunikuuara misilittuugukku. Nivinngaasinnaagavit soorlu illit nammineq pisiguit immaqa hotdogi. Taava eqqarsarlutit aamma uanga taamatut ingerlatitseqqikkusuppunga hotdogimik. Kisianni ilai aperisarput suna nerineqarnerpaasarpa. Taava soorlu epiinnit beef sandwichillu tuninerpaasarput taava amerlasuut soorlu epiinnimik beefimilluunniit nivinngaasarput. Ikiuilluni nuannerpoq tamatta ila ikiuerusuttarpugut. Kisianni aamma amerlasuutigut ikiuiffissagut nalunalaartarput. 30-nik inissaqarpoq. Ilaanni ulikkaartarpoq. Ulikkaaraangat tigusiunnaartarpoq. Una massakkut ataasiinnaavoq. Kisianni immeqqippat ulikkaassappallu unitsittarpara. Tassa nuannarisarpaat. Qujasarput. Taava uanga oqartarpunga uannut qujassanngilatit inoqatittakkua tunniussaat uanga ingerlateqqiinnarpakka taamatut. Takuneqarsinnaasarput soorlu Brugsenip saavaniittartut. Kisianni illoqarfipput anginngilaq tamatta nalunngilarput kikkut artorsartuusoqarnersut. Taava kisianni aalakoortunik tunisineq ajorpunga. Immiaqqamut akissaqaruit nerisassanik taava aamma akissaqarputit. Tamatta misiginikuuarput ila illumut akiligassat, sarfat tamakkua nerisassat pisiareernerani naammaqqatartut. Taava saniatigut neriartornissumik immaqa ooriuteqarpiarnani. Nammineq tassaniinnikuugama siffialukkallarama. Sulisarpunga naammattusarlugit taava imminut sipaarlunga anniarujussuartarnikuugama siffiani taarsertinngikkallarmat. Kunullu ima oqariartuuteqarusuppoq. Inissaqartikkukku periarfissaqaruni ikiuisinnaanissaq. Tassa tamatta nuannarigunarparput ikiuilluta. Bye. Kunupajuk, qanoq igaasiuk? Nuanneq. Torrak. Aa. Najaaq illit ajunngitsuulioraangavit arlaannik aporfeqartarpit, suut aporfiit nalaattarpigit? Ukiut ilaanni immaqa ikiortissaarutipajaarneq, ikittunnguulluta iffiortarpugut. Taava tassa ukiut ilaanni uku ulapinnerujussuusarluta. Assigiinneq ajorput. Assigiinneq ajorput. Tassa ikiortissarsiortarputit. Aa. Suliavimmi soorlu arlaatigut annertusarnissaa takorloornikuuiuk? Ja, taamatut takorloornikuugaluarpara uku utoqqaat illuat eqqaannajugallit pajuttortaratsigit. Taava eqqarsaatigisarnikuugaluarpara illoqarfimmiittut aamma utoqqaat pajuttortalerusullugit. Kisianni anginermi manna. Amerlanermi utoqqaat taavalu ikiortissat apeqqutaasarlutik. Aa. Allatummi ajunngitsuliorneq misilikkusussinnaaviuk? Joo, ja. Misilikkusussinnaavara allatigut. Apeqqutaaginnarpoq suusinnaanersoq. Aamma inuttut immaqa pissarsiaqarnersoq. Torsimassaaq. Ja, assut. Ja. Ja. Uuli. Ajunngitsuliorusut nammineq kajumissutsimik ikiuukkusuttut tapersersorniarlugit inuiaqatigiit qanoq iliorsinnaavunga? Una Røde Korsip tungaaninngaanniit oqaaseqassaguma soorlu imatut pisariaqartitsivugut inunnik soorlu kajumissutsiminnik nammineq sulerusuttunik pissutigalugu imaat. Maannakkut inerisaaleruttoratta assigiinngitsunik soorlu ajunngitsuliornissamut inuiaqatigiinnut sulisiammasinnerusumik takorluugaqaratta. Taamatut ajunngitsuliorusuttoqartarnera nunatsinni ataatsimuussusermi qanoq isumaqarpa? Isumalerujussuuvoq imaattoq. Ukua ilanngutassiat takusagut aammalu siusinnerusukkut imaattoq takusartakkagut taavalu nammineq soorlu kajumissutsimik suliaqaraangatta nammineerluta taama pissarsiarisartakkagut aamma nuannersorujussuugami taamaattumik kajumissaarnartorujussuuvoq. Inuiaqatigiinni taamatut imaattoq amerlanerit saqqummernissaat. Assersuusiulaarsinnaavat nammineq pissarsiaqartarneq taalaariarlugu qanoq ittuusinnaappa? Ukua soorlu pisariaqartitsisut namminermi ikiuuttuulluni imaattoq. Ja, ikiorneqartuulluni aamma soorlu ikiorneqarluni nuannertarpoq. Taava kisianni aamma paarlattuani ikiuisuulluni aamma nuannertarpoq pissarsiaqanngikkaluarluni aningaasanik kisianni tunniussaq taanna imaattoq. Aningaasanik taarserneqarsinnaannginnami nuannequtigisartagaa taanna. Peqatigiiffiit kattuffiit suliniaqatigiiffiillu ajunngitsuliortarnermut atatillugu akisussaaffeqarneri eqqarsaatigalugu qanoq inissisimappat? Una pisussaaffilersunngikkaluarluni kisianni peqatigiiffinni nammineerluni soorlu Røde Korsi nunarsuaq tamakkerlugu pivoq. Taava uagut Kalaallit Nunaanni mikisunnguuvugut immikkoortortaq, taamaattumik ukua immikkoortortaqarfigut taakku annerusumik takorluukkagut inerisaleruttorpagut ima neriulluta soorlu inunnik amerlanerusunik aamma ikiuukkusuttunik taama siammarterusuttunik aamma pissarsiumaarluta. Isiginnaartut ajunngitsuliornissaannik qanoq kajumissaarissaagaluarpit? Naatsunnguamik peqatiginiartigut nuannersorujussuuvoq. Naja, illimmi? Qanoq oqarfigerusuppit? Aamma taamatut oqarusuppunga. Aa, peqataaniaritsi. Aa. Nuanneqaaq. Naja Mølgaard Ole Borupilu. Qujanaq pulaartorisinnaagassi. Qujanaq ilissi. Aa, qujanaq. Ja, Dagmari, soorlumi allagarsinnguatsiartut. Tassa ikittaqattaarami aasiit. Tusassikkut takkukkiartulerput. Aa. Tassa Qanorooq oqareerpat Tusassimi pulaartoqarumaarpugut, tassami Tusassi arfininngorpat ila ukiut hunnorujunngortorsiortussaavoq.